Gɔaa. Duɔ network diɛ jiäk ɛ mäth. Ai, network di jiäk ɛ mäth. Dɔŋ cä bi lɛ, dɔŋ cä bi jäny thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ɔ. Ai, mi nan latdɛ ɔ jɛn wä thuɔɔ puc, okay, cär mi cɛ te gua̱a̱k kä tɔt ɛ tämɛ. But ni wä jiäk ɛ network dä. Thaban cär min cä lar ɛ puc ɛn ko̱r, ŋot ɛ dhɔran. Thilɛ mi ciën woc. Ɛn gua̱n tɛɛr ŋot ɛ rɛy dhɔaar. Dɔɔ cia cu ŋa̱c bä, cia liŋ gua̱n ɛ diaal. Wä tɛkɛ mi ci rɔɔdɛ la̱t kä Wulaŋ. Gua̱a̱th tɔɔt nan ci wä walɛ. But ɛn wä focus dan puc kɛ gua̱a̱th bäär mɛ kɛɛliw. Cɛ te rɛy lɔɔkä kɛ more than a month now. Pan kɛ thiaŋ cärkɛ mɛ dɔɔ cia liŋ. Mi ci nɛn ca gɔr kä media. Kä ni thuɔɔn di̱t wä kɛn ja̱a̱ŋ la ja̱a̱ŋ nuɔri. Kon ja̱a̱ŋ ti la ja̱a̱ŋ cikɛ jiɛn kɛɛl kɛ Fort Namni. Kɛ Johnson Olony, majority of them. Ba riwdiɛn te tɔt dee ci duɔk kɛ Mabor. Cɛ jɔɔc wä cikɛ lɔ jiɛn walɛ kä Laŋkɛn. Cikɛ jiɛn pan. Bol Makuei ɛ ku cieŋ lɛ cuath. According to ruaacni te liŋ nɛy ɛ. Ɛ wä ca jiö kɛn gaari ti la dëëcni. I̱ kɛ wä ci wen i̱ dan i̱ kɛ ca bikɛ nɛɛku. I̱ ciɛ ji̱n i̱ ku met duɔth kɛ Laŋkɛn. Kɛn dëëcni bikɛ wä gua̱a̱k köör gua̱a̱th te ko̱th thi̱n. Gua̱a̱th jɛ wa̱a̱t kɛnɛ Walgak. Te dɔ̱ cia ko̱liŋ thi̱n pan. Cɛ rɔ lɔ kual mi wa̱r. Bol Makuei puɔ̱nydɛ. Kuɔ̱ŋ Bol kɛnɛ Gatkeek Tol ciɛ. Ɛ kɛn ni nya̱a̱k kɛn ni dhɔr ɛ kɛn. Ka kulɛ mëë li̱eŋ ɣöö dhɔr mi la wec guur. Kuɔ̱ŋ Bol Makuei. Bol Makuei, wuth Kuɔth. Kɛn gaat, I don't even know what they let it. Ci gua̱n cɛ ruëë gua̱ndɔɔŋni. Ca kuäär bä wä ŋua̱a̱nan. Ci ram mi ciek kɛ Gatkeek Tol ciɛ. Ci lɛl ɛ ruëë ni gua̱n. Ɛ jɛn puɔ̱nydɛ Gatkeek Tol ciɛ. Ci ruëë rɛy dhɔaar cɔal i̱ Nyirɔl. Ɛ kɛn ku kɛn ɛ lɛ nyääk. Ca cap kɛ diaal a juɔc dɔɔr jɛn cia nɛn ciɛ mi dee lan ni. Ku la wä bikɛ lɔ cieŋni. Cien däm mi ci ja̱a̱ŋ cu jiɛɛn. Ca rɔ yo̱ lɔ bär. Ɛ pa nyaŋ ɛ cikɛ wä thi̱n ɔ. Kiɛ ɛ pa di̱ŋ. I don't think wä i̱ dhɔr ja̱a̱ni. Ɛ nɔmɔ diɛ jɛ ken kɛn ɛ car ni. Min ku la sad part ɛlɔ̱ŋ min jiäkni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ. A wä kɛn ja̱a̱ŋ tëë bä kɛ mission, a wä ba dhɔr Nuäärä ba destroy, i̱ ba Nuääri ba kɛ juɔc ro̱l buny. Mëë ken kɛn ku la ŋa̱c, ci ja̱a̱ŋ ro̱diɛn cu ri̱t, ci ja̱a̱ŋ lo̱cni rɛy ja̱a̱ni, tämɛ ca yuɔr rɛy lɔɔkä. Nɛmɛ wur mi cɔal i̱ Makal Kuɔl, nɛmɛ jɛn Mabothɔl, ca yuɔr lɔ yuɔr rɛy gaankiɛn. A rɔ kual ɔ näk kɛ Nuääri. Gar wec Nuäärä kuɛ mɛ jiääm kuɛ lɛ mɛr guic bɛ. Mabothɔl. Tämɛ cɛ pac jiɛn kä Laŋken. Jakä wa̱a̱t ɛn tämɛ i̱ wee kä Walgak cɛ rɔ mat gua̱a̱t tämɛ Makal Kuɔl thi̱n ɔ. Bi ku lɔ yieen kɛn kɛn gaat Nuääri. Ja̱ŋ i̱ ja tɔ̱ɔ̱yä. Tämɛ ja̱ŋ la gɔ̱r ni duɔ̱ɔ̱r ni kä Bar kɛ Dhɛl ci mɛ ya gɔ̱r ram kɛɛl ɛn ɛn kä social media. I̱ yɔɔ ci gar kɔn ci ku yiëëth, ci ku yiëëth. I̱ ca ram kɛɛl jɔɔc bi liŋ ni a ci ja̱ŋ ci win. Ci mɛ nɛn kɛ pan yiëëth ni gar kɔn kɛn kärɔɔdiɛn. Ɛ jɛn Makal Kuɔl kɛn dholi buli te jiäl kɛ yɛ kɛɛl. Kɛ dholi Nuääri diaal ɛ kɔn ɛ a bi jiäk kä wuröör. Ɛ kɛn ɛ yiëëth kɛ gar kɔn pan. Ja̱ŋ la wee warɛgak gɔ̱r rɔ Bar kɛ Dhɛl. Ɛ ya ɛ ci ku, ci nɛ yiëë kɛ kumɛ, ci nɛ yiëë kɛ ŋädɛ. Kua buɔrɛ tɔ̱ lɛ min ɛn gar wec gua̱a̱r. Kuɛ la wä kä gar kɔn, ca lät kärɔɔdiɛn. Kä nɛy ti kɔn bia luth derɛ kɛ kɛn. Thilɛ rɔ̱diɛn. A kɛn bia loser mɔ. Ci mɛ ci Bol Makuei cɛ rɔl ɔ bar kä Laŋken ɛn tämɛ. Ɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɣöö ɛn tämɛ. Ɛ riɛk cɛ ku lät kärɔɔdɛ. Ku la wut ɛ kä Barkɛ Dhɛl in Bol Makuëëc kɛn nɛy ti kɔn cual i̱ Ciɛ Yua̱ŋ. Bɛ kɛ kul naŋ kä Barkɛ Dhɛl ci bɛ kɛ naŋ ni. Kä ji̱ dhuaar cual i̱ Padiŋ. Bɛ kɛ kulɛ naŋ kä Barkɛ Dhɛl kiɛ bɛ kɛ naŋ ni. Cɛ kɛ bi lɛ naŋ Bor bä. Ko̱o̱m Bor mɔ mi cɛ ka lar Ŋundɛɛŋ. Ka I don't think wä bɛ mal walɛ. Wala wä ciɛ mi dee lat ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö nɛ baba cuäthni rɛy lɔkä kɛɛliw ɛ duniɛn ŋä Bor. Kɛ ɣöö jɛn Kuɔl Manyaŋ ɛ ben bi ri̱n ɣä duk ɛnɔ. Ɛn ɛmɛ ca ilät kɛ run dee ci wä pay lat ɛn tämɛ. Cɛ ben in Kuɔl Manyaŋ cɛ kɛ nööŋ in dec cuɛ rɔ bi ri̱n Bor cuɛ rɔ bi ri̱n ɣä duk ci dee kui̱c. Cɛ gɔaa ɣöö tɔ̱ kɛ bidio ni ti nɛn kɛ ruaacnikiɛn. Kä Bor ɛ walɛ. Ciɛ kɛn gal lɔkä ya juɔc dɔɔr kɛn ɔ. Yes, bi jäpɛ bɛ rɔɔd moc thi̱n. Yes. Ca rɔ moc thi̱n kɛn ja̱a̱ŋ. Yes, ca rɔ moc thi̱n bä kɛn ja̱a̱ŋ nuäärikiɛn ɛ tɔ. Makal Kuɔl kɛnɛ Mabor Dhɔl kɛ Gatkeek Tolciɛ. Kä biɛ wec lɔkä bɛ lɛt ŋo̱o̱ thi̱n. Kɛ ɣöö ciɛ first time kɛ ba dee kɛn. Ku la wä kɛn ja̱a̱ŋ ci naar bi nam. Mi la nɛɛn lu ruac kɔŋ. Tɛk ram mi kɛl mi ci nɛy kulɛ ruac. Ɛ kulɛ lar ɣöö ɛ lu ruac kɔŋ i̱ ca wee bɛ rɔ, tɛk kɛ history mi gɔaa mi liŋ ɛ walɛ. Cɛ lɔc ni jaak kɔc ɛlɔ̱ŋ. Inɛ nɛ lu ruac kɔŋ. I̱ wa mandɔɔn ɛmɛdan kɛnɛ gua̱n kɔŋ ni wun duɔ̱ɔ̱r. Kɛ dhaman Ŋundɛɛŋ ëëdan. Mi ken yɛn kɛ mɛ li̱eŋ yɛn wä ren ti ri la gɔaa wä bia banɛ kɛ li̱eŋ. Ɛ wa lu ruac kɔŋ. Tɛ mandɔɔn kɛnɛ gua̱n. Kɛ ta̱a̱ la tek na kɛɛl kɛ Ŋundɛɛŋ. I̱ wa tɛkɛ dɔ̱dɛl Ŋundɛɛŋ, rɔ̱dɛl Ŋundɛɛŋ mi tɔt inɔ mi la tɔ̱ thar gual. Ɛn dɔ̱dɛl tɔt ɛmɔ i̱ ya yu kual, ram ɛ kual jɛ i̱ ŋot kɛ wäär, a wa guel lul ruac kɔŋ. History nɔmɔ gɔaa ni wee a latdä kɛ bɛ teni ram biɛ ŋa̱c ruac mɔ. I̱ cuɛ kulɛ wee lu, i̱ mɛ ci Ŋundɛŋ ben i̱ yɛn a bi thiec kä karɛ dɔ̱dɛl tɔ̱ nani jani. Ca wee dɔ̱dɛl tɔ̱ nani cɛ. I̱ thilɛ guɔ, i̱ kuec kɛ guɔ̱ɔ̱dɛ. Cu Ŋundɛŋ ben kɛ ta̱a̱ la wä na pal ɛn a cɔl. Ɛn a jiök rɔ dɔ̱dɛl tɔ̱ nani ŋa̱ ciɛ lɔ naŋ. Cɛ kɔŋ thiec, kɔŋ ci ruɔth dhɛl tɔ̱ nan cie naŋ, ci kɔŋ wee i̱ ka̱n wän. Ɔ. Wa mɛ kuɛ pal ɔ bä pal. Cu dɔ̱dɛl kuɛl, cuɛ kulɛ bä röt ji̱ kɔŋ, cual kɔŋ rɔy wala yɔl kɔŋ ŋu. Cu dɔ̱dɛl kulɛ bä bä röt. I̱ mɛ ji̱ ran. Ram mi ci duɔ̱ɔ̱r cam. Kulɛ wä ji̱n ɔ, a wurɛ. Ji̱n kɔaŋ i̱ lul bɛ rɔɔdɛ tɛ̈ɛ̈k jɔk ɛ wänu. I̱ lul bɛ rɔɔdɛ tɛ̈ɛ̈k jɔk ŋueen. Kɛn cuɛ lam ni ɣɔnɔ. A jɛ la nɛn a lul ruac kɔŋ in tämɛ, a lul ruac kɔŋ in tämɛ jiɛn rɛydan. A jɛ la mɛ ya lam ɣöö cɛ ram mi tëë ni rɔɔdɛ, cɛ rɛ ram mi rɔɔdɛ tɛ̈ɛ̈k jɔk ɛ wä. Ko̱ tit kɛ nyin Ŋundɛŋ ɛ bɛ wi̱i̱ni kɛ piny nyin kɛ da̱rɛ ɣöö lur ruac kɔŋ inan. Ɛ mi nan, mëë ca lam mi gal bɛ rɔɔdɛ tɛ̈ɛ̈k jɔk gɛɛwä. Ɛ jɛn jɔk gɛɛwä mi nan. Ɛ tämɛ cɛ rɔɔdɛ tɛ̈ɛ̈k jɔk gɛɛwä. Cɛ rɛ ram mi ci rɔɔdɛ tɛ̈ɛ̈k jɔk gɛɛwä. Ɛ ta̱a̱ cɛ rɔɔdɛ tɛ̈ɛ̈k jɔk ja̱a̱ni. Cɛ rɛ kɛ riɛk di̱t jälɛ kɛ gat kɛ to̱l ciɛ. Kɛnɛ wur mi yɔl Bol Makuëë. Ɛ tämɛ jɛn ɔn laŋ kɛn ya yo̱o̱ lɔ ba̱ny ni ɛ piny. Ɛ kɛn ni cɛ rɛ kɛ ti ri kɛ nyin Ŋundɛŋ. Ɛn Ŋundɛŋ mi ci rɔ dɔp kɛ duundɛ. Ci mëë ca dɔ̱dɛɛl ya kual lul, guɔ̱n, kɔŋ, cɔal kɔŋ ŋueen. Mɛ te lul ruac kɔŋ. Kɛnɛ man. Ɛ jɛn nɛnɛ yɛ wul jɔɔ lul bi rɔw tɛɛ jɔk gɛɛwä. Ɛ jɛn jɔk gɛɛwä nɔ yɛ rɔw tɛɛ thi̱n. Amäni mi la nɛɛnɛ yɛ a cuɛ rɔw ɛ bɛ tet ɛ wä kap nhial nɛ jɔɔ bo̱r cɛ. Ɛ lia̱a̱ mi nanɛ. Ɛn puɔ̱ny li̱th mi nan. Ciɛ lɔ wä nɔ ya dee ɛ kɛn. Ko jɛ lur ruac kɔŋ ɛ kui̱ a nɔn. Ɛ kui̱ la̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wee cakɔ lɔw dee. Te mi ya bo̱r cɛɛr naŋ ci lur ruac kɔŋ ɛ tet ɛ wä kap nhial. Ɛ jɛn jɔk gɛ wä mi na. I̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n inɛn i̱ jɛ ya bo̱r cär i̱ ca nööŋ ni ɣä Jubɛ. Ɛ lia̱a̱ mi na. Ku la wee yɛn wec Nuäärä lɔcdun a ci bath ci mi la lat i̱ jɛ. A wee cia dhɔr nɛn cɛ da̱k ɛn da̱k ɛnan. Yes, cikɛ Nyirol County. Mi la lat kɛ ni thuɔ̱ɔ̱n di̱i̱t ti̱i̱kɛ mi wä na mi naŋkɛ ni wee ci mi la lat kɛ percentage. 80% of Nyirol ca destroy. Ɛ true. Ɛ gat kɛ to̱l ciɛ. Kɛnɛ wur mi yɔl Bol Makuei. Ku la wee gua̱a̱ bikɛ wä thi̱n ɔ mi Barkadhɛl. Ba kä ji̱. Mi Barkadhɛl ba cop. Ku kuɔ Bor päl. A cɛrɛ bi bar ɛn tämɛ bar rɔɔdɛ ba ŋä Bol Makuei. Bar rɔɔdɛ kä Laŋken ba. Ku la wee mi Barkadhɛl ni bɛ wä thi̱n ɔ ɛn ba ŋa̱c. Ku Barkadhɛl ya duɔ̱ɔ̱p bi kui̱c. Ku I don't think wee bi ba Bor mɛ bɛ wä thi̱n ɔ. Ku la wee cie yɔ̱ŋ diaal. Mi bɛ kul naŋ kä Barkadhɛl. Cie nɛn ɛ cieŋ ɛ pan nɛ jɛ tɛ ram kɛl mi yil yil cuŋ yɔt kä wanɔ. I̱ tɛ ruac mi dee lat. Kual la ruac kual la lat ŋukä. Kɛnɛ kɛ gat kɛ to̱l ciɛ. I̱ gat luk tämɛ dee na ruac kɛ ɣöö na kɛ na ji̱ cieŋ mi tɛ mi ci dueeri ba lat ba kual la mi diɛn dee lat dɔ. Min dee ku lat kɔn lan i̱ ɣöö di. Riet ëë cä la̱r jɛ jɛn ɛn. Mɛ cia ben kä Laŋken ɔ. Cia gaat cia kɛ juɔc dɔɔr. Cia the last person i̱ ca nä. Gat dämaar mi tɔt. Gat dämaar puɔ̱nydɛ pa̱ny ɛn Gatluak Cuɔl Rɛɛt ɛn. Mëë kukɛ jiɛn kä Laŋken thiaŋ ɛ jɛ kɛ wäär. Gat dämaar mi tekɛ däman mi tɔt mi ci wut i̱ jiääk. Cɛ lɔ loc rɛy rɛ̈ɛ̈ man ciɛ lɔ naŋ rɛy rɛ̈ɛ̈ ɣän kuec jɛ man tämɛ cuɔ nä kɛn. Cuɔ raan wä nä cu wä jiɛn. Ɛn ŋut i̱ ku lat kɛ kɛ nɛy ti cär kɛ tɔ̱rɔ. Ku la wä buɔ̱mɛ ɛ dee yɛn ni Laŋken ku ŋa̱c jɛ tɛ tha̱a̱ŋkun la gui̱i̱ kɛ nyin kɔ ti ri. Mi Barkadhɛl ba wä cop thi̱n. Mi ɛ Barkadhɛl ba wä cop thi̱n ku cä bi la ri Bor ku Bor cia bi wä pee thi̱n. Ɛ naan rɔɔdun jiɛn kä Laŋken lɔr ɛ bal. Ku la wä mi dee la̱r yɛ yɛn wec Nuääri. A cuŋni kɔn a bum ti di kɛ nyin dɛɛl. A wee ca Laŋken ni ca waŋ ni ca destroy kɛn destroy nan. Ciɛ kɔn la ta̱a̱ ci kɔn cop kɛ wa̱a̱t mëëdan. Wa̱a̱t kɛ 1994 mi ci wä thi̱n. Cä rɛ ta̱a̱ te Makal. Cuɔkä dee. Kä cuɛ na lɛ ni ŋot tekä jɛn kulɛ tekɛ wee ba Laŋken ba nyɔl lä ni mi. Laŋken ci kɛn cuath a puc, yes. Ca kɛn juɔc dɔɔr in gaat a puc, yes. Ka li̱w ni kɛn nä naŋ kɛ tha̱a̱ŋ in ɛ jepɛ nä, yes. But bɛ thuɔ̱k. Ram in bi bɛɛdɛ ji̱, bi bɛɛdɛ ji̱ ni ɛn ɛ ti lat kɛ ti yɛr kɛ ti ri. Ɛn tämɛ ma bo̱o̱th dhɔl cɛ jiɛɛn pan. Ɛn tämɛ yɛ wä kä wa̱a̱t i̱ bɛ wä nyieny kɛ kɛn dhɔl. Gua̱a̱c jɛ i̱ Walgak i̱ cɛ wä kä Walgak. I̱ wee dhɔl go̱o̱r bɛ kɛ ji̱. Ŋot ɛ wec lɔ wä bɛ cuɔ̱ŋ kä wec Nuäärä kɛɛliw bɛ cuɔ̱ŋ. Ɛn i̱ wee mi di̱t ni jɛ yɛn nɛy diaal kɔn in dɔ̱ŋ te rari ti kä America, ti kä Europe, kiɛ ti kä Australia. Cuɔ̱ŋ ɛnan ɛ cuŋ kɔn kɛɛl ɛ cuŋ ni kɔn ɛ bum inɔ. Wec Nuäärä, yes. Wee through tëë bum in tämɛ, yes. That's true. Kä nɛy ti kɔn in da̱k kɛ jɛ cikɛ ja̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Yes, ɛ mission ja̱a̱ni. Ci ja̱a̱ŋ cɛ set up. Ɛ ɣöö kɛ Nuääri bikɛ wä ba rɔw ni a puc, cien tämɛ nakä rɔ̱diɛn kä Bentiu, nakä rɔ̱diɛn kä Pangak, ma but kɛ ko̱rɛ wala kä Nathɛr, kä Wulaŋ, ɛ ni a pa̱ny Nuääri. Yes, ci ja̱a̱ŋ cɛ set up. Kuɛ la ɣöö kɛ Nuääri kɔn ca nhɔk ɣöö ba mission ja̱a̱ni ba bɛ la̱t ɛ kɛn. Banɛ la̱th ni thi̱n kɛ kɛ. Kɛ ɣöö bekɛ puc mi ci wee guic jɛn tämɛ. Ɛ commissioner Mayom. Ɛ ci gaat da̱ŋ bärɔw cuɛ kɛ kulɛ thöp. Wakä ni ɛ ja̱a̱ŋ ni rɛ ja̱a̱ŋni. I̱ kɛ tɛ ɣɔ̱k ti ca naŋ kä naŋ ja̱a̱ŋ naŋ kɛ ɣɔ̱k rɛy dhuaaran. Ba kä naŋ kä Mayom in gua̱a̱nan ba kä naŋ ni rɛ ja̱a̱ŋni ti thilɛ wee dee kä luɔ̱c jɔw. Kä gaat ri Mayom ba bi naŋ kualɛ bi thöp ni gaat ni puɔ̱ny nath. Cɛ rɛ kɛ mɛ pay lät ɛ gɛr kɛ to̱l ciɛ. Kɛnɛ Bol Makuëë. Ba dhɔran mi cual i̱ Laŋken ba bi cual kɛ ni kɛ tekiɛn. I̱ kɛ wee tekɛ mi cin ja̱a̱n mi nööŋ kɛ. Ku la wee banɛ la̱th ni thi̱n kɛ kɛ. Ɛ cuŋni kɔn ɛ bum. Nanɛ rɔ kɛ kɛ. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn in, kɛ ɣöö nɛy ti kɔn in bi la loser. Ciɛ, cɛ bi a Nuer society. Kɛ kɛ nɛy ti ca rɔ la kam ni nath. A kɛn bi a loser in the end. Cikɛ bi a Nuääri. Nuäär ɛ nation. Bɛ ɣɔn in ja̱ŋ ciɛ mɛ cɛ ɣɔn in pucɛ bɛ kɔn ɣöö kɔn kɛn di̱i̱t kɔn in kɔn tin ci thil ŋut in kɔn tin thil lät kä Jubɛ bɛ raa ciɛ Makal Kuɔl. Makal Kuɔl in te mɛ bɛ rɛy lɔɔkä mɛ gat in wakɛ yio̱w ti 50,000. $50,000. Ɛ kɛn dee wec guur. $50,000. Ɛ kɛn dee wec guur. I don't know wä kɛ yio̱w ti a kä ma bo̱o̱rä. Kɛ mi kaliŋ cɛ bi lar i̱ mi ŋa̱c ɣä jɛnɛn. Makal Kuɔl dee dhɔran kɛ yio̱w ti 50,000. Ram mi lar ɣöö derɛ wur mi cɔal i̱ Gatdet derɛ pa̱a̱r rɛy Buli. Kä dee wur mi cɔal i̱ Paulino Matip derɛ pa̱a̱r. Dee duerɛ kula ŋur ram mi gaar wec gua̱a̱r. Jɛn ɣöö nɛmɛ bɛ thuɔ̱k. Kɛn di̱t kɔn ti thil ŋut ti bikɛ thuɔ̱k, bi thuɔ̱k ni puɔ̱nykiɛn. Wec Nuäär nɛmɛ cɛ bi thuɔ̱k. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn in da̱k kɛ dhɔran tämɛ kɛ kɛn. Ca kɛ juɔc ri̱cnikiɛn ɛ ja̱a̱ni jäl ri̱cnikiɛn jäl kɛ thuni. Jäl kɛn lak lak rɛy rɛ̈ɛ̈k. Kuul ruac ɣä Riek Machar, Riek Machar, Riek Machar di. Deri wec guur, deri yɛ kuɛth li̱th kɛ kui̱ gat guur. Ala wee kuɛth kɛ wec Nuääri li̱th ɛ kɛn. Kɛ wee tɛ cakɛ kul juɔc nɛɛkiɛn kua bilemdiɛn kua la wä la jɔɔr Riek Machar. Kä mi ca ji̱ juɔc Riek Machar rɛy Nuääri ma wä nyuuri. Nyuuri di̱n. Ku wec Nuääri ku ilɛ bi naŋ. Ci mëë kual lat ɛmɛ bo̱o̱r. Ɛ i̱ mɛ bakɛ mɛ ba rɛy lɔɔkä i̱ kɛ wee bä lɔw diaal bä kɛ bä nä i̱ kɛ duŋ, i̱ kɛ duŋ a i̱ ɣöö. Tɛk a Riek Machar ya rɛy lɔɔkä. Ciɛ ka yɛn ɛmɔ. Ɛ cuŋni kɔn ɛ bum. Ɛn ɛ cikɛ jiɛɛn kä Laŋken ɛ dɔ̱ŋ ba ŋuädiɛn kɛ wä. A cäŋ bikɛ luny kä Laŋken bä ŋa̱c jɛ bikɛ jiɛɛn. Canɛ duth ko̱o̱r in wec guäär. Canɛ duth thi̱n. Ɛ kɛn Bor mi cakɛ a lar Ŋundɛɛŋ kɔn a kɛ luny ni ti̱ti̱ ci nɛ loc kä America bi nɛ cok a bum ni rɛy Bor. Ɛ thil mi ŋa̱a̱c jɛ. Bi nɛ cok a bum ni rɛy Bor ɛ thil mi ŋa̱a̱c jɛ. Ca ku thuŋ tuɔɔk kɔn. Ɛ ɣöö cieŋ tämɛ. Ni dhɔr cual ɛ Balier ɛ ko̱o̱r dhɔr wur cual ɛ Cuɔthɔn Balo. Mi kula Minister of Defense mi ku dee ni diaal tɔl ɛmɔ yio̱w tin bi ba nɛ kɔn bi nä. Ni nɛ te dee la wä kɛ dhɔr Cuɔl Balo tɔ. Ɛ ɣöö dee te ti̱ny mi dee duɔth cuŋä. No. Ko ca tuɔɔk kɔn. Thilɛ ti̱ny mi bi te cuŋä. Whether kɛ duɔ̱ɔ̱p ŋɔ or kɛ duɔ̱ɔ̱p Bor. Nuɔ̱ɔ̱r bi raar rɛy ri kɛnɛ. Mi lar yɛ ɛ jɛn ɣöö ma ɛn wur mɛ. Mëë ci dhɔran guaŋ cual Laŋken ci jiɛn ɛ puc Laŋken tämɛ ro̱ni yathin. Kɛnɛ diit. Ku cieŋ ku ilɛ nyaŋu. Bi ja̱a̱ŋ rɔɔdiɛn wä lian ni kɛ barkɛ dhal ɛ i̱ cakɔ Laŋken käp, i̱ cakɔ Laŋken käp, i̱ ca rɛy lɔ nɛɛnɛ kɛ duth ni kɛn. Ɛn duth dun ɛmɔ ba li ba wiee ni walɛ. Kɛ yɛn ja̱a̱ŋ nhɔk yɛn wiee lɔ. Wiaa duth i̱ cakɔ laŋ ken käp ci mëë ca a nɔn a lul ruac kɔŋ ca wä rɔ̱diɛn wä yuɔr thi̱n a wä lul mi wä tɛ̈ɛ̈n rɔɔdɛ jɔk gɛ wä kɛ ɣöö ci gua̱n i̱ ciɛ dɛl Ŋundɛŋ i̱ ciɛ kual mëëdan ci kɛn a ŋäc. Kɛ ɣöö history thil mi ŋäc kɛn a thi̱n. Ciɛ mi ji̱n mi tɛk ji̱n ja̱ŋ mi a li̱ŋ ɛ wän ɛmɛ. Thiecɛ thiec na ruac ca lat ɛ gɛ luŋ mi naan imɛ wa lur ruac kɔŋ ɛn ɛ cɛ rɔ ɛmɛ ca kulɔ kuany ala spokesman of the army. I̱ wa mi ya lam mɛ dan kɛ ɣöö ci gua̱ndɔɔŋ ɛ cɛ dɛl Ŋundɛŋ i̱ cɛ kual mi ri diet mi ri ɛ wä thiec bɛ ila bɛ lar jiök ɛ ruac mɛ thuɔ̱k ruac ca lar ɛ gɛ luŋ. Kɛ lamni. Ɛni ɛ rɔ̱dun yɛn ja̱a̱ŋ. Kɔrɛ ŋäth ɛlɔ̱ŋ ɛ wen ɛnɛ tɛ nuɔ̱ri ti nak ɛ nuɔ̱rikiɛn. Kɛ lamni. Nuɔ̱r will prevail. Nuɔ̱r bɛ ben raar rɛy rɛy kɛn ɛmɛ. Yɛn wec nuɔ̱ri a cuŋni kɔn a bum. A läni kɔn a bum. Whatever you can do it. Raan nu mä guiy mɔ cië dhɔl nyiŋ ni tiɛn kɔn cia nɛn dɔɔr mi tɛɛ ram mi dee rial mal bi jɛ kä jɛ ɣöö dee mal cop kä jɛ jɛ ni kä jɛ luanɛ rɔ for now. Luanɛ rɔ for now. Mɛ ci nɛ rɔɔdɛ ŋuɔ dɔɔr te mɛ telephone nɛ mɛ ruacɛ kɛn mɛ thil ŋa̱t däŋ kɛ ɣöö tɛɛ ram mi kɛl kiɛ nɛ rɛw ti ca rɔ kɔ mi̱t ɣöö telephone dä. Cɛ bi te baaŋ a thil internet. A jɛ luäk nan luäk kɔn rɔ̱dan nɔ. Mi tɛk gat mi ci nɛn dɔɔr mi tɛk duɔ̱ɔ̱p mi di jieen rial jieen yɛ kɛ jɛ ram mɔ. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö nuäär ɛ kɛl. Mi wanɛ wä lar ɣöö nuäär ɛ kɛl. A jɛn banɛ kulɛ buɔ̱m. A jɛn banɛ kulɛ buɔ̱m. Ja̱a̱ŋ mɔ juɔc kɛ nɛ kɔnɔ a wee ca rɔ̱diɛn mat ca gar ci ja̱a̱ŋ tin la politician ni kiɛn ca rɔ̱diɛn mat kä Jubɛ jël kɛ kɛɛl ca politician ni kɔn kɔn tin kulɛ ja̱l kɛn ci mi nɛn na lo̱l gar kɔni ciɛ buar mi nan. Riek Ga̱a̱c Kok ɛ ben Lɔw benä yɛ ben i̱ bɛ Lɔw benä mɛ cɛ moc juey ɛ ja̱ŋ niɛn cia nɛn ya thur kɛ jɛ kɛɛl. Gua̱a̱c cɛ moc juey thi̱n mɛ ca luɛŋ ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Ɛ ja̱ŋ niɛn yɛ gul kä Nairobi ɛ yɛn kuɛ la ja̱ŋ kɛɛl. Ko ɛ ŋa cɛ rɛ jiök. Ko ram ni nɛ ku cɛ rɛ jiök. Ɛ ŋa dee wä gul yɛ kä ja̱a̱ŋ. Cä kuɛ la ja̱ŋ kɛɛl ɛ ja̱ŋ niɛn yɛ nɛn dɔ̱ŋ ba kulɛ ben nhɔkɔn te mi cɛ tek. Ko bɛ rɔɔdɛ nyɔk ben bɛ lɔɔkiɛn bɛ ben ni. Ɛ jɛn dee la tek ni mɔ. Yes, ma jɛn. Lut ruac kɔŋ mɛ ya gɔr ram ma jɛn. Ko wa guan mɛ wa dɛl Ŋundɛŋ yɛ kulɛ kual. Ku Ŋundɛŋ la thiec nɛ i̱ dɛl dɔ dɛl tɔ la tɔ̱ wanɛ mɛ jani. Ca wee kuec kɛ gua̱dɛ ca wee wuni larɛ jɛ. Ko Ŋundɛŋ ŋäc jɛ wee ŋa kual dɔ dɛl. Cɛ wä thieŋ mɛ cual i̱ kɔŋ. Kula guandɔɔnɛ lut ruac kɔŋ. Ji̱n dɔ dɛl ni te wanɛ mɛ ji̱n ciɛ naŋ cɛ wee no̱o̱k. Cuɛ na kula cɔl gua̱a̱ pal cu dɔ dɛl kula bä wi̱i̱ ji̱ rɛn. Cuɛ yo̱ lam mi ji̱n lul. Te bi rɔɔdu te du bi rɔɔdu kuat bi riɛk yi jiɛ bi rɔɔdu wä tɛɛ. Ni jɔk gɛ wä. But bi ɛ nɛn at the end. Mɛ nɛn yɛ lut ruac kɔŋ la kuɛ nyin bo̱r cäärɛ kɔn kuɛ kɛ la nɔn ɛ lia̱a̱ mi nan. Ko tit kɛ nyin tha̱a̱ŋ nyin kɛ nyin Ŋundɛŋ. Wä thiec ram mi di̱i̱t bɛ wä la̱r yiëë ruac ɛ lat ɛmɛ. Nɛy tëë ca rɔ dɔp kɛ mäni ɛn mɛ nɛn ɛ yɛn ɛ ɣäkɛr kɛ to̱l ciɛn ti̱ti̱ ɛn a bol ma kuën ti̱ti̱ ri̱wdiɛn kɛ nɛy ti ca lam ɛ Ŋundɛŋ. Nɛy tëë la la̱t kɛ Ŋundɛŋ ɛ jiäk mëëdan. Ra ko̱ yɛn tha̱a̱ŋ a la raan la lar dɔ̱ŋ Ŋundɛŋ i̱ ciɛ Kuoth a Kuoth ɛ göök. Cä rɛ ni ɛ göök bä ti pal kɔn kɛ ciɛ gaat Israel. Ca lar ɣöö i̱ jɛn Kuoth no. But ɛ göök puc. Fɛ thilɛ ŋu, cuŋni kɔn ɛ bum, wec nuääri. Ma cikɛ jiɛn kä laŋ ken ɔ dɔ̱ŋ ba wädiɛn kɛ wä. Kä luny kɛ jɔɔp ɛ ŋotdɛ bi na dhil yiëë kɛ ko̱n dhɔl thil mi la la̱r jɛ yɛn i̱ ciaŋɛ. Dɔ̱ŋ ken yɛn ni liŋ i̱ tiwɛ ku te ko̱r mi di̱t mi cu buuth thi̱n i̱ mäni ŋu gɛɛrɛ ko̱r wal gak ɛ pal. Bi na yiëë kɛ puc ciɛ wä ci na bi yiëë kɛ kä bi na cop ni ɛ bo̱o̱r ɛmɔ. Ɛ bi na cop ni ɛ kɛ Jubɛ nɔmɔ thil mi ŋa̱a̱c jɛ. Nuäär ɛ kɛl a cuŋni kɔn kɛɛl a cuŋni kɔn kɛɛl ɛ bum. Ci mɔ ci ja̱a̱ŋ cuɔ̱ŋ ɛ bum kɛ ɣöö ba dhɔr Nuäärä ba destroy. Mäni kɔn banɛ dhil cuɔ̱ŋ ɛ bum kɛnɛ kɔn i̱ ti ca wuö kɔn ti na̱nɛ kɛ. Ɛ jɛn banɛ kulɛ cop ɛ ko̱o̱m mi wee kän yɛn ɛ kɛ bi nä banɛ cop kä gua̱n tɛɛr i̱di. Ko jɛn ɛn ɛ Mabor ca yuuc kɔn, jɛn ɛn ɛ Makal Kuɔl ca yuuc kɔn, ci ja̱a̱ŋ diaal yio̱k loc jɔw. Including mëë la ŋɔ̱ŋ na cual Gäräŋ na Teny. Tämɛ ka ni ji̱ kä Jubɛ tekɛ tɔ̱ ta̱rɛ thiec la thiec ni yɛn na rɔ̱dun ɛ yɛn Nuääri. Ciakä joc. Ma na̱n rɔ̱kɛ. A jɛn biɛ luäŋ na̱n kɛ. Kɔn tämɛ na̱kɛ kɔn mi wi̱i̱ wi̱i̱ jɛn näkɛ. A jɛn banɛ kulɛ cop kä ja̱a̱ŋä. Jɛn banɛ kulɛ cop kä tɛɛdä. Jɛn banɛ kulɛ cop kä jurɛ kɔ̱kiɛn. Ko cakɛ wuö kɔn. Ma tɛth wanɛ nhial ba tɔ̱a̱ŋ tɛkɛ duŋ Nuäärä mi lätdɛ. Gat wi̱c juaani. Carɛ kulɛ bi la thok duɔ̱p. Kua gat kua kɛ lɛ thuk kɛn. Ko̱min jäl kɛ kɛ ɛ mi ɛ ŋa̱t däŋ. Ɛ mission duŋ ja̱a̱ni. Thon rɔ̱dan kɛ kɛ. Mi wanɛ wä la̱t ni wä banɛ kɛ näk cie mëë ci Israel mëë ci kɛn ɛ guic mëëdan. A wä riɛkdiɛn ɛmɛ. Ciɛ mi bi thuɔ̱k baŋ. La wäkɛ ba raandiɛn ɛnan ŋa̱ckɛ ɣöö nɛnɛ ci rɔɔdɛ la kui̱ mi kui̱ gua̱n tɛɛr ba go̱o̱r ba go̱o̱r min ma pi ba wä nä. A jɛn ci ji̱ Israel jakä bum män walɛ. Mi canɛ kɛ bi nä nɛy ti ci lia̱a̱dan cɛ bi thuɔ̱k. A cɛ dee mɛ thuɔ̱k. Makal Kuɔl ma bo̱o̱th dhol mi cak ni walɛ ŋa̱th ba nyɔk no̱o̱ŋ ŋa̱th dee nyɔk no̱o̱ŋ ben rɔɔd nyɔk ben rɛy lɔkä. Gat wi̱c juaak kɛn mɛ cual ŋu nhial ba tɔ̱ŋ mi cak ni walɛ mɛn tämɛ ŋa̱th dee rɔ nyɔk no̱o̱ŋ ben rɔɔd nyɔk ben rɛy ji̱ keny gua̱a̱mɛ. Ma jɛn derɛ lueek. Mi canɛ kɛ bi nä la, ɛ banɛ kɛ la nyanɛ kɛ nhöw wä bikɛ ben rɛydan ɛ jɛn la riɛkdan nɔ. Banɛ ŋa̱c ɣöö Kuoth la kämɛ, Kuoth la laarɛ jɛ thiecɛ bɛ kämi. Kä lätniɛ. Thiecɛ kä lätniɛ. Kɛ ɣöö cɛ la̱rä ɣöö ŋa̱c mi thil la̱t ɛ lia̱a̱. Kɔn mi canɛ kɛ bi, Kuoth bi thiec ɣöö moc nɛy kɛ buɔ̱mɛ cɛ ka̱m kɔn ɛ can banɛ kɛ nä nɛy ti, then kä riɛkdan mɛ cɛ bi thuɔ̱ɔ̱. Nuäärɛ kɛl. A cuŋni kɔn kɛl a bum. Kɔn nɛy ti canɛ lar a ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ as a Nuääri. Ti carɛ la kamni kɔn kɛ ja̱a̱ŋdi nanɛ kɛ. A jɛn banɛ tëk. A jɛn banɛ tëk. Tayɛ mal. Dhol cual a Bol Makuëë. Mɛ ci laŋ kɛn dee. Ca bi la̱r jɛ gölä. Ɛn ɛ bar rɔɔdɛ kä laŋ kɛn mɛ warɛ. Ɛ jɛn ɣöö cɛ ŋa̱c ɣöö tämɛ ɛn tëkdɛ ca tëk mi ci jiääk already. Kɛ ɣöö bɛ teni. Mi wä ja̱a̱ŋ wä jiɛɛn yɛ mɔ ci ja̱a̱ŋ jiɛɛn bɛ teni. Ca tëk mi ci jiääk ɛn tëkdɛ ciɛ tëk anymore. Ɛ? Ciɛ tëk anymore. Tëkdɛ yɛ jiääk kalas. Ɛ? Bɛ wäni. A kuɛ ɣöö Bor. Ɛŋa ɛ Bor ɛn diɛn biɛ wä nhɔ. I̱ kuɛ wä kä Barkadhɛl ɛ Bor ɛn diɛn biɛ wä nhɔ. Thilɛ ja̱ŋ, thilɛ ji̱ Barkadhɛl ti ba wä nhɔkɛn. Agenda ja̱a̱ni ni mɛn jäl kɛ kɛ mɛ bɛ pɛn wi̱i̱diɛn bɛ thon wi̱i̱diɛn. A Nuäärɛ kɛl. A cuŋni kɔn ɛ bum kɔn nɛy ti kɔn canɛ decide ɣöö bɛ cop gua̱a̱dɛn ɛmɛ. A cuŋni kɔn ɛ bum.